Azul fell-awen, kunwi kunemti d-yettwalin tadwilt Yid-i yid-wen ay Imaziɣen. Ass-agi uɣaleɣ-d ɣer-wen ayen yeɛnan asewwi daɣen, u nekk swejdeɣ-d amek i s-qqaren Iṛumyen une bûche de Noël. U daɣen akken tettwalim d aqerrum i d-ngezzem si tzemrin u nesserɣay-it mi ara ɣ-ineɣ usemmiḍ. Yella wawal nniḍen daɣen amek i t-id-nessenṭaq, neqqar-as agermum. Yeɛni ad d-nini agermum n useggas ajdid agraɣlan, neɣ daɣen nezmer ad t-nessewjed mi ara ilal useggas ajdid imaziɣen. Qqimet-d yid-i ar deqqal, ad d-uɣaleɣ ɣer-wen ad d-sekneɣ isufar i ilaqen. Neḥwaǧ 13 n tɣenǧawin timeqqranin di lmakla i neḥwaǧ n sskeṛ, ɛla xaṭer llan wigad yeɛni ur yefhimen ara lqis-agi, u nekki mačči d ayen i iweɛṛen ad ɛeddiɣ ad qiseɣ s tɣenǧawt. Neḥwaǧ, am akken i d-nniɣ, 13 n tɣenǧawin, yiwet, snat, tlata, ṛebɛa, xemsa, setta, sebɛa, tmanya, tesɛa, 10, 11, 12, 13, u daɣen neḥwaǧ 13 n tɣenǧawin n lfarina. Ilaq akken i yewzen sskeṛ-agi ara tewzen lfarina-agi, 13 n tɣenǧawin timeqqranin n lmakla n lfarina. U syin ɣer-s neḥwaǧ daɣen setta tmellalin timeqqranin. Yeɛni sɛeggneɣ-d yagi di tedwilt i iɛeddan, nniɣ-d ma yella ka meẓẓiyit tmellalin-nwen neḥwaǧ sebɛa, ma yella ka meqqrit neḥwaǧ setta. Ad ɛeddiɣ ad ken-id-sqerbeɣ, ad twalim amek ara sdukleɣ irkelli isufar-agi. Ar deqqal ad d-uɣaleɣ ɣer-wen. Neḥwaǧ ad nesdukel sskeṛ-agi akked tmellalin. Ḥwaǧeɣ aman yerɣan di tmermiṭ i wakken ad rreɣ taqedduḥt-agi ɣer sufella-ines akken ad ḥmunt tmellalin-agi akked sskeṛ. U daɣen ḥadret ad teǧǧem timellalin-nwen ad rɣent, ilaq am akken i d-sɛeggneɣ di tedwilt i iɛeddan, ilaq nekkni ur d-nettekkes ara irkelli afus-nneɣ deg werwal, yeɛni ma ulac ad wen-rɣent tmellalin-agi ad d-ffɣent d les omelettes. Akken i d-twalam, nujɛeɣ s uḍad-iw, ufiɣ-d ḥmant-d tmellalin-agi akked sskeṛ, u nekkini ad t-id-kkseɣ sufella n tmermiṭ-agi yeḥman, d acu ilaq-iyi, mazal-iyi ad reggiɣ alamma ulint-d tmellalin-agi akked sskeṛ. Yesɛa 5 dqayeq ar 6 dqayeq, ilaq nekkni ad t-nreggi alamma tḥulfam, akken i d-sɛeggneɣ di tedwilt tamezwarut, nniɣ-d ilaq ad tḥulfum ẓẓay, akked daɣen ibeddel ṣṣifa-ines d tacebḥant. Nekkini xtareɣ-d rriḥa n lqahwa, yeɛni telha i wakken kan ad tekkes rriḥa n tmellalin. Neḥwaǧ daɣen takummict n lmelḥ, ad tt-nessexleḍ ɣer lfarina-agi. U daɣen ilaq ad nessif lfarina-agi-nneɣ, ma ad tt-nettarra, ilaq ad tt-nessifi s leɛqel, s leɛqel, u nekkni ad nregwi s lemḥadra. U ilaq daɣen ad tmuqlem ɛla xaṭer ad tili lfarina teffer irkelli s daxel, ilaq ad yerwi akken iwata lḥal. Am akka d-tettwalim, ara regwiɣ s lemḥadra, ttruḥuɣ rrif rrif, ad tt-greɣ ɣer tlemmast-agi, u ad tt-id-refdeɣ, u ad s-ɛiwdeɣ kan akken ayamma terwi-d irkelli lfarina-agi akked isufar-agi nniḍen. Ad yi-tsemḥem, ad tt-id-ssizzleɣ ciṭuḥ, ɛla xaṭer ur bɣiɣ ara ad ṭṭfeɣ deg-wen lweqt. D ayen i yettɛawanen aṭas, imi akken twalam zewreɣ lkaɣeḍ-agi ɣer ssniwa-agi, u daɣen ilaq ad t-rucceɣ irkelli s zzit. Xedmeɣ-as akkagi i wakken-nni ad tesseɛdel alluy-ines. Neḥwaǧ ad necɛel lkuca-nneɣ ar 180, u daɣen yeḥwaǧ ad d-yeww 30 n ddqayeq. Ad ɛeddiɣ ad t-berneɣ akkagi ma akka yeḥma, i wakken kan yeɛni ad yeṭṭef iman-is i ticki mi isemmeḍ, ɛla xaṭer neḥwaǧ yella d acu ara s-nernu ar daxel. Ḥwaǧeɣ ad sxedmeɣ crème chantilly, yeɛni yella win n wewren, u nekk ad sxedmeɣ d win n waman. Di tazwara, ilaq ad tt-nesselḥu s leɛqel, mi walaɣ terfed ciṭuḥ iman-is, ad s-serrḥeɣ ɣer tneggarut, u daɣen ad sxedmeɣ rriḥa-agi n lqahwa tikkelt nniḍen. Ḥwaǧeɣ ad s-beddleɣ ṣṣifa-ines, ilaq ad tili ṣṣifa n lqahwa. U nekkini ḥwaǧeɣ tlata, rebɛa n tɣenǧawin n lmakla, le cacao, neɣ ad t-id-nini ccikula n wewren. Win i berneɣ akk akken izgellin-agi, ilaq-iyi tura ad t-id-ḍelqeɣ akk akkagi, ɛla xaṭer ḥwaǧeɣ ad ḍluɣ crème chantilly i d-swejdeɣ. Umbeɛd daɣen ilaq-iyi ad t-berneɣ tikkelt nniḍen wis sin. U daɣen ilaq ad t-nessebzag akk akkagi s waman d sskeṛ. Crème chantilly-nni i d-yeggran akkenni, atan ad t-sleɣeɣ akk akkagi ɣer sufella, yeɛni ur yeḥwaǧ ara aṭas n werqam, ilaq ad tili kan ccɣel n tqerrumt ara d-teffeɣ. Ad wen-d-iniɣ, yeɛni mačči d lḥaǧa i iweɛren ad tt-id-teswejdem deg uxxam-nwen, teḥwaǧem rebɛa isufar, timellayin, sskeṛ akked lfarina akked crème chantilly-agi, wigad i yellan di tmurt, yella crème chantilly n wewren, yeɛni tzemrem ad tt-id-tessalim s waman isemmaḍen neɣ s uyefki isemmaḍen. Twalam, werɛad ur tekfi ara, nekk ad ttwaliɣ deg-s d tagermumt i nesserɣay di ccetwa. Yeqqel zeɛma jerrdeɣ-tt-id irkelli s tuccar-agi n lmus, nniɣ-as ad d-rnuɣ akka ciṭuḥ n werqam. Netta-nni ur yeḥwaǧ ara arqam, aqerrum ad yeqqim d aqerrum, ur yeḥwaǧ ara arqam. Gezmeɣ-d iferrawen-agi si teslet, nniɣ-as akken ad d-ternu ccbaḥa, akken ad d-tbin d taqerrunt. Ula d yessi rnant-d ijeǧǧigen. U daɣen ad rnuɣ iɛeqqayen n lqahwa, imi i s-xedmeɣ s waṭas rriḥa n lqahwa. U daɣen rniɣ-as tamemt sufella. Ad wen-d-iniɣ, ttmenniɣ d tadwilt i wen-iɛeǧben, u daɣen kunwi u mazal ur yi-d-tḍefrem ara, tzemrem ad tɛefsem ɣef tḍeffart-agi i yellan ddaw tedwilt-agi, ad s-tafem tazeggaɣt, akken mi ara d-xedmeɣ tadwilt, ad ken-id-tesxebber d imezwura. Ad wen-d-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar timlilit.